Ülkemizde her 100 yetişkinden 7'sinde, her 100 çocuktan 15'inde görülen astım hastalığı, genetik ve çevresel tetikleyicilerin birleşik hareketi sonucu ortaya çıkmaktadır. Yaşam kalitesini olumsuz etkileyen astım hastalığında, tetikleyici faktörlerden uzak durulur ve verilen ilaçlar düzgün kullanılırsa, şikayetler çok kolay kontrol altında tutulur ve ataklar önlenebilir. Böylece solunum yetmezliğine giden süreç de engellenmiş olur. Alerjik astım, hava yollarının duyarlılığının artmasına bağlı olarak gelişen kronik bir hastalıktır. Tekrarlayan öksürük ve hışıltı ile karakterizedir. Astımda hem büyük hem küçük hava yolları etkilenebilir. Astım her yaşta görülebilirse de vakaların %30'u yaşamın ilk yılında ortaya çıkar. Son yıllarda tüm alerjik hastalıklarda olduğu gibi astım görülme sıklığı da artmıştır. Hastalık sıklığında artış nedeni olarak kapalı ortamlarda yaşama, ev tozları ve akarlar gibi ev içi alerjenlere maruziyet sorumlu tutulmaktadır. Astımda hava yollarında daralma ve krizler şeklinde ataklar tipiktir. Astımlı hastalarda bronşlarda mikrobik olmayan iltihap vardır. Buna bağlı olarak bronşlarda salgılar artar, bronş duvarı kasılır ve hasta astım atağı geçirir. Toz, duman, koku, polenler atağı başlatabilir. Astım alerjiye bağlı olabileceği gibi alerjiden bağımsız gelişebilir. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Astımın başlıca belirtileri arasında hırıltılı solunum gelir. Astım hastalarında zaman zaman nefes alamama durumu da ortaya çıkabilir. Göğüste sıkışma, öksürük, sık nefes alma gibi belirtiler görülür. Bu belirtiler her zaman olmayabileceği gibi astım atağı denen nöbetlerde sıklaşabilir ya da belirtilerin yoğunluğu artabilir. Bu ataklar geçicidir ve uygun tedavi ile kontrol altında tutulabilir. Bahsi geçen belirtilere başka hastalıklar da sebep olabilir. Fakat bu belirtiler sürekli olarak devam ediyorsa, şiddeti ve zamanı değişiklik gösteriyorsa, geceleri kötüleşiyorsa ve belirli tetikleyicilere maruz kaldıktan sonra güçleniyorsa astım söz konusu olur. Çocukluk döneminde astıma benzer belirtiler görüldüğünde doktora başvurulması gereklidir. Böylece erken teşhis ile çocuğun astım atakları kontrol altına alınabilir ve daha ciddi komplikasyonların gelişmesinin önüne geçilebilir. Ayrıca, pek çok solunum yolu hastalığının semptomları birbirine benzediğinden, diğer ihtimallerin elenmesi açısından da bir uzmana başvurmak önemlidir. Astım hastalığı için risk faktörleri kişiye ve çevresel faktörlere göre değişebilir. Buna göre astım hastalığında risk faktörleri şöyle sıralanabilir. Ailede astım hastalığının olması, marangozluk, doğramacılık, mobilyacılık, fırıncılık, kuaförlük, sağlık personeli, veterinerlik, kümes hayvanı yetiştiriciliği, kaynakçılık, dökümcülük, çiftçilik, plastik, kauçuk, kimya, ilaç endüstrileri, çay, tütün üretimi, demiryolu işçiliği, itfaiyecilik, kuru temizleyicilik, temizlik işçiliği gibi bazı meslekler, bebeklik döneminde alerjen maddelere fazlasıyla maruziyet. 2 yaşından itibaren ağır solunum yolları rahatsızlıkları geçirmek. Gebelikte annenin sigara içmesi, bebek için risk faktörüdür. Ebeveynlerde aşırı sigara kullanımı, anne karnındayken bebeğin yetersiz beslenmesi ve düşük tartılı doğması başlıca risk faktörleri arasındadır. Yapılan bilimsel çalışmalar, tütün ve tütün ürünleri kullanımı gibi, tütün dumanına maruz kalmanın da astım hastalığı açısından en önemli risk faktörü olduğunu ortaya koyuyor. Tütün dumanına maruz kalmak hem çocukluk astımına yol açması hem de var olan hastalığın alevlenmesinde çok önemli bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle anne karnında ve doğum sonrası, pasif sigara dumanı maruziyeti de çocuklarda astıma yatkınlığı artırıyor. Özellikle de yaz aylarının aşırı sıcaklarında vazgeçilmez hale gelen klimalar gerekli önlemler alınmadığında astımı tetikleyebiliyor. Klimalar, gerekli filtre bakımları yapılmadan kullanıldığında kolonizasyon nedeniyle solunum yolu enfeksiyonlarına yol açabildiği gibi astım hastalarının tedavisini güçleştirebiliyor. Astım endüstrileşmiş ülkelerdeki en yaygın mesleksel solunum sistemi hastalığı olarak ilk sırada yer alıyor. Mesleklerin çalışma yaşındaki erişkin astımının %5 ila 20'sinden sorumlu olduğu tahmin ediliyor. Özellikle boya işleri, fırıncılık, sağlık, mobilya, tarım, kozmetik sektöründeki çalışanlar maruziyet nedeniyle daha fazla risk taşıyor. Bu astım, mesleki astım olarak isimlendiriliyor. Astım tedavisinin en önemli kısmı astım krizlerini başlatabilecek etkenlerden uzak durmaktır. Bunun için hastanın astım krizine yol açan nedenleri bilmesi çok önemlidir. Astıma iyi gelecek bazı önlemler ise şöyledir.
Evcil hayvanlara alerjiniz varsa evde hayvan beslenmemeli. Ev içinde sigara içilmemeli. Evde sprey, kokulu deterjan, parfüm kullanılmamalı. Sentetik yatak malzemeleri kullanılmalı, kuş tüyü yastık, battaniye ve benzeri kullanılmamalı. Ev ortamı sürekli havalandırılmalı. Polenlerin arttığı dönemlerde ev içinde kapı ve pencereler kapalı tutulmalı. Badana, boya, cila işlemleri, böcek ilaçlama, hasta dışarıdayken yapılmalı. Ev içinde kızartma ve yemek kokusu oluştuğunda mutlaka havalandırılmalı. Kuru havalarda rüzgar varsa dışarıya çıkılmamalı. Alerjenlerin havaya karışımına neden olan çim biçme, yabani ot temizleme gibi bahçe işlerinden uzak durulmalı. Tatil yapılacak otel ya da yazlık mekanlar, alerjenler açısından gözden geçirilmeli. Açık hava egzersizleri yaparken aşırıya kaçılmamalıdır. Dışarıda giyilen kıyafetler eve dönünce değiştirilmeli ve duş alarak derideki ve saçlardaki alerjenler de temizlenmeli. Dışarı çıkarken geniş kenarlı gözlükler kullanılmalı. Çok alerjik yapıya sahip kişiler ve astım hastaları alerji maskeleri de kullanmalı. Polen miktarının fazla olduğu dönemlerde şikayetler başlamadan alerji ilaçları alınmalı. Polen yoğunluğunun fazla olduğu saatlerde kapı ve pencereler kapalı tutulmalı. Polen miktarının fazla olduğu günün ilk saatlerinde dış aktivitelerden uzak durulmalı. Evde ve arabada cam açmak yerine bakımları düzenli olarak yapılan ve polen filtreli klimalar kullanılmalı. Yaşam alanlarının nem oranını düşük tutulmalı. Ev temizliği HEPA filtresi içeren vakumlu bir süpürge ile yapılmalıdır. Alerjik hastalıkların ve astımın mucizevi bir tedavi yöntemi yoktur. Çünkü bu hastalıklar genetik geçişlidir. Ancak erken tanı ve iyi bir tedavi ile tamamen kontrol altına alınabilen hastalıklardır. Tedavide en önemli olan, hasta-hekim ilişkisi ve hastanın, hastalığı hakkında bilgi sahibi olmasıdır. Tedavinin amacı, hastaya, şikayetlerinin olmadığı veya en az düzeyde olduğu bir yaşam sağlamaktır. Tedavi uzun sürelidir. Tedavide birinci basamak kişinin duyarlı olduğu alerjenlerden uzaklaşması ve sakınmasıdır. Tedavinin ikinci basamağı ilaçlardır. Öncelikle solunum yolu ile alınan, sprey veya toz şeklindeki ilaçlar tercih edilmelidir. Hastanın hava borularındaki hassasiyeti azaltarak sağlıklı bir birey olmasını sağlar. Astım spreyi olarak da bilinen bu ilaçlar genellikle Baclofen, Vicodin, Flixotide, Intalfort, Pulmicort, Qvar ve Tilade tablet olarak singuler, kurtarıcı tablet veya şurup olarak da Prednisolon, Predmix, Redipird ve Prednisone'dir. Genellikle turuncu, beyaz, sarı veya kahverengi kutularda bulunan bu ilaçlar hastanın hava borularının iç yüzeyindeki kızarıklık ve şişliği azaltarak mukusu kurutur. Hastanın kendisini daha iyi hissetmesini sağlayan bu ilaçlar sağlık uzmanının öngördüğü şekilde ve miktarda kullanılmaktadır. Sağlık uzmanı tarafından önerilmediği sürece bu ilaçlar kesinlikle kullanılmamalıdır. Astım belirtileri içerisinde bulunan hırıltılı soluma, nefes darlığı, öksürük ve göğüste sıkışma gibi belirtileri bir 2 dakika içerisinde azaltmaya yarayan ilaçlardır. Astım spreyi olarak bilinen Asmol, Ventolin, Aeromir, Birikinil ve Epak rahatlatıcı astım ilaçları hastanın hava borularının etrafındaki kasları gevşeterek hava borularının genişlemesini sağlar. Böylece hasta daha rahat nefes almaya başlar. İlaç kutusu mavi olan bu ilaçlar sağlık uzmanı tarafından verildiği takdirde hastanın daima yanında taşıması gereken ilaçlardır. Bu ilaçlar özellikle ilk yardım tedavisinde oldukça önemlidir. Rahatlatıcı ilaçlara ek olarak bir başka mavi kutulu olan Atrovent ilacı da bu hususta kullanılan farklı tür rahatlatıcı bir ilaçtır.